Ben wy yw Sara Rees, ac rwy'n cefnogi ymgyrch diffoddwch ef. Yn Hywel Dda, rydyn ni wedi gosod fferm solar ar safle Hafan Derwen. Mae hwnna'n creu egni ar gyfer nifer o safleoedd arall Hywel Dda, ac yn creu egni sy'n cael ei storio wedyn mewn batri. Y syniad tu ôl yr ymgyrch diffoddwch ef yw I newid ymddygiad staff yn y bôn. Oedd yr arian mae'r Hywel Dda fel Bwrdd Iechyd wedi wario ar ynni. Mae'r egni hyn yn cael ei defnyddio ar offer technolog gwybodaeth, goleuadau, mewn lleoliadau clinigol fel ein theatre. Felly byddwn ni yn annog bawb I edrych o gwmpas eu lle gwaith a gweld pa wahaniaethau bach maen nhw'n gallu wneud er mwyn trio wneud gwahaniaeth mawr. Y buddion posib o'r ymgyrch yw ein bod ni'n lleihau yr egni ni'n defnyddio er mwyn ei gallu defnyddio'r wasanaethau eraill ac yn y pen draw lleihau ein ôl troed carbon.